Ok, thov txim os puab tais, kuv lub fais tag tuag na. Lub fais tag tuag los kuv tham lus tsis tau tag tab sis mas thov caw nej sawv daws yog tias nej yuav tsum dab tsi no los rov qab los koom kuv dua thiab, kuv tham me ntsis ntxiv kom nws xaus lus kom zoo nkauj yom, kom zoo nkauj thiab kom ho xaus lus thiab kuv kuj tham tsis tau tag yom, tham tsis tau tag ces ua tsaug ntau nej rov qab los koom kuv dua ib zaug ntxiv thiab. Nej puas hnov kuv zoo thiab os? Nej puas hnov kuv zoo thiab? Ok, kuv los tham zaum no tag ces kuv tsis los tham lawm. Cia seb Malis puas teb li cas tuaj rau kuv na. Cia seb Malis puas ho yuav muaj peev xwm tuaj teb kuv tab sis tiag tiag mas Malis, kuv hais rau koj hais tias koj tsuas yog ib tug me qhab txais tuam theem muag khoom xwb, tsis tsim nyog koj yuav yog ib tug me qhab los tawm tsam koj cov lub qhab, ok, thiab koj cov tuam theem. Yog koj yog ib tug neeg ntse tiag koj yuav tsum nrhiav kom tau li ntawm ob tug ua hauj lwm rau koj, ib tug nyob sab laug ib tug nyob sab xis, los pab koj txoj kev ua lag ua luam, los pab teb koj cov lub qhab lawm, los pab teb koj cov tuam theem lawm xwb yom. Mas koj tsis muaj cai yuav los mus nrog peb cov lub qhab sib tawm tsam los yog tias peb cov tuam theem sib cav sib ceg vij vij voog rau hauv kooj, los yog tias rau hauv Facebook rau hauv YouTube na, ok. Koj tsis muaj cai yuav los mus nrog peb sawv daws sib tham yog tias koj yog ib tug me qhab es paub tab thiab neeg laus thiab koj paub txog kev lag luam zoo, kuv xav hais tias tsis tag koj yuav tawm koj tus kheej los mus nrog peb sib ceg na, ok. Tab sis mas qhov ntawm no na, koj yuav thov txim kuv tsis thov txim kuv, kuv tsis khes kuv tsis nij thiab tab sis mas tiag tiag no ces Malis os, koj muab kuv cem thiab kuv rhuav dhau lawm. Tej zaum kuv yuav tau kom koj tuaj thov txim kuv na. Txawm tias kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb, kuv tsis muaj hnub nyoog li koj los kuv nyob kuv yom, kuv ua lag luam nrog koj, koj twb qhia kom peb dag yom koj thiab ne. Yog li ntawd ua li cas koj ho tsis ntshai tsam peb muab koj rhuav, koj ho tseem tuaj mus es cem peb thiab? Yog li ntawd na, hnub no kuv thiaj tuaj mus qhia txog qhov tob tshaj plaws ntawm peb txoj kev ua lag luam rau tib neeg paub. Thov txim, kuv los nyob qhov no pom kuv tsis tshua zoo lawm yom. Hais rau nej tias, Malis lawv na, lawv tias lawv zoo nkauj na, lawv puas nyob qhov kom, qhov kom dab tsi ne, qhov txhob pom zoo na, ib yam li kuv nyob no. Yog li ntawd, kom nws ntxuav muag tag nrho thiab kom nws txhob hnav khaub ncaws zoo lawm, nws ho los peb saib thiab seb nws ho zoo nkauj mus cas yom. Nws tau thuam peb tias peb dab tuag, peb laus, peb yuag yuag, peb mas nim zoo li ub li no yom. Koj hais kom nrov nrov, puas hnov ntshe kuv tau tshaj paj taub ces ne, yog ntawd. Neb ho puas hnov kuv zoo los? Ob, kuv los nyob qhov no ntshe nej tsis pom kuv zoo nkauj li puas tas los. Ntshe kuv tsis zoo nkauj xwb Malis lauj. Ob, kuv nyob qhov no ntshe kuv tsis zoo nkauj li Malis lauj. Nyob zoo, nyob zoo os, ua tsaug niam laus. Tsis ua cas. Hnov kawg, hnov los? Hnov ces zoo mas. Ces yog li ntawd nej ho pab share cov video no mus kom txog rau Malis thiab. Txawm tias Malis pom kuv qhov video no Malis yuav thuam kuv tias ub kuv laus kuv phem kuv dab tuag los kuv tsis khib na. Peb neeg nyob ces yeej txawj laus yeej txawj phem. Thiab yug ib tug me nyuam tag ces yeej txawj laus yeej txawj phem. Yog li ntawd na, peb twb tsis mus hlais peb tus kheej, peb twb tsis kho peb li peb thiaj zoo zoo xwb na. Peb zoo. Ob, ntshe tsis pom kuv qhav li lauj. Twb yog tias kuv los txaj xov tooj no na, muaj niag fais saum no ci dhau. Kuv nyob qhov no kuv tsis nkauj li Malis li. Ntshe nej tau txhob muab kuv qhov no share pob. Nyob zoo. Ok yom. Ub, tsis hnov zoo li, tsis yog tsis pom zoo li os. Tsis pom zoo li ces ntshe kuv tsis laib ntsib nej lauj. Ces kuv los tham me me ntxiv lawm xwb yom, tham ntau los ntau xwb ces kuv los tham me ntxiv xwb, tham ntau tsam kuv ho tsis tshwj xeeb lawm thiab. Ces kuv tsis tham ntau, kuv tham me me ais kom kuv tab tom tshwj tshwj xeeb xwb yom, ces kuv tsis tham ntau tsam nej ho ntxub kuv thiab. Ces yog li ntawd na, ces koj paub hais tias lawv hais tias kom peb thaij duab es peb mus thaij qhov es kom phab ntsa zoo nkauj thiab thaiv ntaub tib si thiab kom peb thaij duab ho peb muaj ib daim qub qub thaum i thiab peb muaj ib daim tshiab tshiab tam sim no kho zoo zoo coj los mus sib txuas ua ke. Peb hais tias daim no yog daim peb haus collagen na, peb dawb mos na, ho daim tom no yog daim uas thaum peb tsis tau haus collagen na, sib txawv li npaum no na. Tab sis kuv hais rau nej tias yus rov qab dag yus tus kheej na, tsis yog yus dag luag tej kom luag tej ntseeg yus, tab sis rov qab dag yus tus kheej dua xwb, muab xav los yus tau tsim txoj kev txhaum rau yus ntau heev. Yog li ntawd na kuv thiaj tsis xav kom peb sawv daws los ua cov lag luam peb los xyaum dag ib yam lub sij hawm thaum kuv nrog lawv ua ntawd kuv xyaum dag thiab yom. Yog li ntawd na, yog tias nej cov viv ncaus tam sim no nej tseem tab tom ua cov lag luam no, tsis hais txoj lag luam twg los kuv xav kom nej hais lus kom toom toom, hais lus kom nyab yaj xwb, es txhob xyaum dag. Kuv hais no tej zaum yuav ntob nej ib txhia heev li. Qhov uas nej tau ua lag luam rau lub sij hawm thaum peb ua ntawd los yog nej hnub no nej pheej tseem dag li ntawm no na yom. Kuv xav kom nej tso tseg na, nej tso tseg yus dag tus kheej ntau, muaj kev txhaum rau yus xwb. Yus dag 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 txog thaum kawg yus muaj mob kheej, muaj mob rau tus kheej, qhov no yog lub ntuj rau txim. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias zoo qhov uas kuv tawm ntxov kuv tsis tau raug dag, yog tias kuv tsis tau raug tsheem muab cem na. Yog tias kuv tseem ua ntau tshaj qhov no thiab kuv yog tseem ib tug muam ntshe tseem pom tseem haj yam yuav muab kuv cem tshaj li thiab na. Tab sis kuv zoo qhov tias kuv tawm ntxov lawm tseem tsis laib cem kuv. Ces yog li ntawd, cov lus uas tseem tuaj cem sawv daws thiab tuaj hais li ntawd los nej yuav ntseeg tsis ntseeg nyob nej, tab sis mas peb yog cov tau siv kiag los lawm ces peb yeej pom hais tias txhob khwb no do, txhob no do. Ces peb twb yog cov ua kiag los lawm ces peb thiaj li haj yam paub zoo tshaj tseem tus uas tseem tsis ua na. Ces yog li ntawd, kuv xav hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab pab share qhov video no kom mus txog rau niam laus Malis thiab. Niam laus Malis, yog hais tias kuv xav rau txoj kev zoo uas koj tau qhia thiab koj tau ua kom peb cov ntxhais Hmoob txawj ntse thiab peb cov ntxhais Hmoob xyuam xim los yog tias hlub peb tus kheej thiab peb txawj los ua lag luam na yom. Koj kuj qhia qhia rau peb, koj kuj qhia tau tej cov zoo, kuv kuj khaws los ua neej, kuv zoo siab tias niaj hnub nim no txawm tsis ua lag luam nrog koj lawm los kuv tseem khaws tau tej qhov zoo coj los siv, tab sis txij li thaum koj tau muab kuv cem li no tag kuv ntsia koj tsis muaj nuj nqis ib qho dab tsi li lawm na niam laus Malis. Txawm tias koj saib tsis taus kuv, koj saib kuv tsis muaj nqis los kuv hais rau koj tias kuv tsis tau muaj neeg ntxub kuv, tab sis koj muaj nqis, tab sis ua cas tib neeg ntxub koj thoob ntuj ces sim xav seb leej twg yog tus muaj nqis dua. Yog li ntawd kuv tsis xav los nrog nej sib tawm tsam sib sib tig heev thiab, tsam tias kuv ho yog ib tug lawv hu hais tias Malis qhab lab lawm thiab no. Thiab kuv tsis xav los tawm tsam heev thiab tsam tias kuv ho tsis tshwj xeeb lawm thiab vim tias kuv kuj tseem yuav ua ntau tsav ntau yam no tom ntej, kuv kuj tseem xav kom tsoom phooj ywg sawv daws nej sawv daws support kuv, tab sis kuv tsis ua tej yam dag noj dag haus zoo yam li yav tag los peb ua ntawd lawm. Es kuv kuj thov txim rau cov phooj ywg sawv daws nej txhua txhua leej txhua tus hab, kuv tau los muab peb txoj kev lag luam tsoo los yog tias muab lub qe no tsoo tawg rhe rau nej paub lawm na yom. Ces yog li ntawd, nej yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg nyob ntawm nej. Yog nej tsis ntseeg ces kav tsij sau nyiaj qab nas mus yuav nej tej khoom kom tag es txog thaum kawg nej mam tawm laij los tham ib yam li kuv no thiab. Kuv ntseeg hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus tej zaum tshooj no lawm yav tom ntej na, tseem yuav tawm khoom cuav ntau tsav ntau yam, tej zaum kuj tseem yuav muaj cov neeg tawm los nyob laij li no hais txog cov lag luam dag no ntau ntau ntxiv thiab. Kuv vam tias lwm xuj yuav tsis yog kuv lawm tab sis kuv yuav yog tus saib nej. Yav tag los kuv yog tus tuaj saib nej tab sis hnub no nej yog tus tuaj saib kuv thiab. Yog li ntawd kuj zoo thiab, kuj zoo hais tias kuj nrov thiab, nrov rau qhov tias tau ua nej cov lag luam dag thiab ho raug koj cem thiab es thiaj tau los nyob hauv live hauv no qhia txog peb txoj kev dag thiab rau cov phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na. Ces yog li ntawd na, Tej zaum nej cov tam sim no nej tseem ua tuas theem nej tseem ua cov lag luam no mas nej yuav ntxub ntxub kuv, nej yuav tias, ub, kaj siab ua cas thaum es koj ua lag luam koj twb xyaum dag koj twb tuaj peb tog tab sis tam sim no koj tsis ua lag luam koj los muab peb rhuav luaj li. Tej zaum nej kuj ua tsis txaus siab rau kuv tab sis kuv xav kom nej saib ntawm nej tus kheej seb nej puas tau ua txhaum. Niam txiv yug tau peb los loj hlob na, peb twb txij thaum peb txawj ua hluas nkauj txawj paub tab los xwb peb twb xyaum dag los, tab sis mas qhov ntawd nws tsis txhaum loj npaum li qhov hais tias koj los ua cov lag luam tsis ncaj ncees tab sis koj ho los xyaum dag. Es hnub no muag tsis laib khoom los dag tias hnub no laib muag khoom, hnub no twb tsis laib xa khoom los tias hnub no laib xa khoom, tsis laib nyiaj los hnub no lav tau nyiaj tom tej los xwb los muab nyiaj coj los sau tias cov nyiaj no yog cov nyiaj peb muag laib khoom, ok. Yog li ntawd na, kuv xav hais tias tsis tas kuv yuav paub nej tus kheej zoo, nej yeej paub nej tus kheej zoo tshaj kuv paub nej lawm. Vim tias kuv tus kheej, yog kuv tsis tawm los tham li no lawv twb tsis paub txog hais tias yav tag los kuv tau dag thiab no na. Ces yog li ntawd, hnub no kuv los lees txim lees thuv hais tias yav tag los kuv kuj tau nrog lawv dag ib yam nkaus thiab. Tab sis mas ntsoov siab hais tias hnub no mam li tuaj cem kuv, kuv thiaj tau los tsoo peb lub qe no. Ces kuv tsoo kuv tag ces kuv yuav muab tham yaim rau nej sawv daws txhua txhua tus na, kuv muab yaim rau nej sawv daws txhua tus hais tias nej txhua tus nej ua lag luam ib yam kuv los nej yeej paub nej tus kheej zoo zoo tag zog, tsis tas kuv yuav qhia nej lawm, tsis tas kuv qhia nej tias nej dag noj dag haus yom, nej paub nej tus kheej zoo tias ua cas kuv dag luaj li no yom. Yus yeej paub tus kheej tej thaum txog txij yus rov qab tig los ntxub yus tus kheej ces twb ntau dhau lawm, twb muab ua txhaum loj heev. Es yog li ntawd, xyaum ua ib tug neeg zoo li no tom ntej txawm hais tias tsis tau nyiaj los kav liam, khwv tau li cas noj li ntawd, txhob xyaum muab yus lub tswv yim no coj mus dag, es kom tau ib pob nyiaj, txhob xyaum muab yus lub siab lim hiam no coj mus ua kom tau luag ib pob los rau yus ua yus tug, es yus cov khoom twb tsis zoo npaum ntawd los yus niam hais zoo npaum ub npaum no, tsam lwm hnub muaj teeb meem tias tus raug txim yog koj. Nyob teb chaws Nplog tej zaum kuj tsis tau muaj txoj cai yuav nruj nruj ces nej thiaj ua tau ywj siab, tab sis tim peb no ua tsis tau li ntawd. Yog hais tias, txawm hais tias koj yuav na, koj muag cov khoom no na, es 10 tus no tuaj yuav, cuaj tug no nws haus tsis muaj npa ham, tab sis ib tug xwb na haus yog muaj npa ham lawm ces koj cov lag luam ces yeej mus tsis tau ib zaug li na. Thiab yog lawv kuaj kiag tim koj cov tshuaj lawm no na, ces txawm koj yuav hais tias nws tsis haum es nws thiaj zoo ntawd xwb, txhua tus lawv haum lawv twb tsis ua cas, tim nws xwb, tim nws roj ntsha tsis zoo xwb. Cas cuaj leeg ntawd twb tsis ua cas, cas tus thib 10 no nws ho ua li ntawd no los lawv tsis khe hais tias tim nws na, lawv tias tim haus koj li tshuaj, koj thiaj li, koj tus neeg, koj tus lub qhab no thiaj puas tsuaj thiaj raug teeb meem li no ces peb tsis paub hais tias tim nws li ub li no na, peb kuaj tsuas yog tim koj cov tshuaj ces koj yuav tsum yog tus raug hav pab kam tej no txhua yam thiab koj tsum tau yog tus hav peb xoj thiab koj tsum yog tus mus nyob lub txim lub thuv ntawm no no ces yog li ntawd lub txim yuav poob rau koj. Es yog li ntawd kuv thov hais rau peb cov ntxhais Hmoob sawv daws txhua txhua tus thiab, txawm hais tias yug tau los niam txiv txom txom nyem los muaj li cas noj li ntawd xwb, thiab tsis tag li ntawd xwb los yus zoo nkauj li cas yuav li ntawd xwb es tus txiv neej twg ho xyeej ho tib yus tsis yuav yus los tsis ua cas. Ho yog tias tus txiv neej twg nws ho nyiam ho txaus siab rau yus tiag los nws mam li hlub yus tiag tiag, qhov no thiaj yog hlub tawm hauv lub siab tuaj es txhob muab yus tus kheej coj mus kho kom zoo nkauj npaum ub npaum no, es kom txiv neej nyiam yus, kom txiv neej saib taus yus. Kuv hais rau nej tias thaum muaj mob tuaj txiv neej tsis hlub nej, yog tias yus hlub yus tus kheej es yus txuag tus kheej, qhov yuav zoo nkauj yog zoo hauv lub siab lub ntsws tuaj, qhov yuav zoo yog zoo los ntawm yus tus cwj pwm tus xeeb ceem thiab yuav tsum yog zoo los ntawm qhov hais tias koj rau rau siab khwv nyiaj, es qhov no koj tau nyiaj yog tau los ntawm koj lub dag lub zog koj mus khwv koj sab tes koj khwv tau, thiab yuav tsum yog tias koj zoo los ntawm qhov tha mab xaj tiag tiag, koj zoo los ntawm qhov tias koj tsis muaj mob es lawv yuav tau koj los lawv yuav no tsis laib poob poob nyiaj kho kho koj. Ib tug neeg lawv yuav yuav tshuaj siv siv tshuaj li no lawm, kuv hais rau nej hais tias tsis mob hnub twg, yog tau mob hnub twg tuaj ces yuav nkim tshuaj ntau ntau heev mus kho yuav keb ub keb no, yuav keb npa ham li ub li no. Ces yog li ntawd thiab ib tug neeg ua lag luam li no hais ncaj tias lawv tsa tsa hwj chim thiab lawv tawv tawv ncauj, yuav los tsis tshua mloog lus thiab hais ncaj qha li ntawd thiab. Lub sij hawm kuv paub kiag hais tias yog vim li cas ho zoo li ntawd, kuv kuj tsis thuam nej cov ua lag luam, kuv los kuv yeej ua lag luam los thiab. Tab sis kuv xub hais kuv ua ntej no ne, kuv hais tias txhua yam kuv hais, kuv hais kuv ua ntej thiaj tsis txhaum rau leej twg. Thaum yus tau los ua lag luam, yus tsa hwj chim na, yus tsa hwj chim, leej twg hais zoo ces zoo xwb, hais tsis zoo nplov kiag thav thim xwb. Thiab tsis tag li ntawd los peb tsis tshua khes txiv neej vim peb paub tias peb zoo tshaj txiv neej thiab. Peb yog ib tug poj niam tab sis peb tseem ua lag ua luam keej tshaj txiv neej ces peb twb tsis tshua xoom cai peb tus txiv los yog tias peb tus txiv hais lus rau peb, peb twb tsis tshua tig ntsia nws los yog tias peb hais tias txhob hais kuv, kuv txawj khwv nyiaj tshaj koj, koj tsis tas nab ua lag ua luam no kuv tseem keej tshaj, kuv tseem muag tau tshaj. Tab sis tej ncaj qha tias poj niam no nws kheev tham thiab poj niam no nws yeej txawj ua lag luam dua thiab ces nws yeej txawj tham dua na yom. Nws yeej txawj tham dua ces nws yeej tau muag dua ces yog li ntawd nws tsis tshua yuav tus txiv lus, nws muaj ntsis tawv tawv ncauj mas yeej hais ncaj qha hais tias zoo, yog tias koj ho ua tau no los cia ua txoj lag luam ncaj ncees xwb es txawm yog tias kuv tuaj tham lo twg tshaj thiab kuv hais qhov twg yog hais tias ho tsis txaus nyiam rau nej sawv daws thiab no los nej ho txhob muab qhov ntawd coj los mus khaws kawm thiab es muab tso pov tseg mus thiab. Kuv yog tus nyuam yaus xwb ces kuv tham lus zoo nkaus li tej thaum tsam kuv ho tham txhaum thiab tham yuam kev mus thiab yom. Tab sis thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab es no tag kis kuv mam li mus kuaj ntawm kuv qhov mob na. Tag kis kuv mam mus kuaj ntawm kuv qhov mob seb yog vim li cas kuv mob li cas rau li cas tiag, puas yog tim cov tshuaj no tiag. Yog tias tim cov tshuaj no tiag kuv tseem los qhia rau nej dua ib zaug ntxiv. Ho yog tias tsis yog tim cov tshuaj no no ces kuv ho mam los qhia dua nej ib zaug ntxiv thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav los koom kuv thiab nej tseem los ntsib kuv nyob rau tag kis thiab. Cia seb tag kis puas tau paub qhov tseeb na. Cov thaj maum teb chaws no mas koj mus kuaj kiag tam sim ntawd mas lawv yeej tsis tau ua tam sim ceev ceev ntawd rau koj thiab yom. Koj mus mas tej thaum lawv yuav, koj twb maj maj kom lawv qhia qhov tseeb rau koj los lawv tseem coj koj tej ntshav coj mus kuaj coj mus tom xaum li ntawd ib thiv ob thiv tej no mas lawv mam li ho hu koj mus tham, lawv mam hu koj mus kuaj, lawv mam hu koj coj mus thaij, lawv mam hu koj coj mus no xam phaj dua thiab no mas tej zaum nws yuav siv sij hawm. Yog tias tag kis tsis laib sai npaum li siab xav es kuv los qhia tsis tau rau nej tag kis no los cia lawv kuaj ntshav kom tag thiab cia lawv kuaj yus tej chaw mos, kuaj yus tej tsev me nyuam ntawd kom tiav tiav es lawv ua x-ray kom tau tag tib si thiab es cia thaum lawv tuam tag na, es yog hais tias tsis siv teeb meem li cas hab rau li cas no los kuv mam rov qab los laib xaum los yog tias los tham pub rau kuv tsoom viv ncaus nej sawv daws txhua tus ho tau los mloog thiab tau los hnov thiab, es kom nej ho muaj ib txoj kev kawm thiab. Es txawm tias no mas nej ho tuaj hnov kuv cov lus no no los nej ho txhob chim chim rau kuv heev thiab. Ho cov uas nej ho tsis tau mus yuav los nej ho txhob ntshai heev thiab, tej zaum kuv kuj phiv phiv ntawm kuv xwb ces tej zaum nej kuj yuav tsis phiv thiab yom. Es nyob ntawm nej, yog nej yuav no los nyob ntawm nej, nej yuav nej, ho nej tsis yuav no los kav liam, zoo tshaj ces yus tus kheej tham maj xaj li cas yuav li ntawd xwb. Tej no txog txij ua rau yus dawb mos, txog txij ua rau yus zoo nkauj npaum ub npaum no tuaj ces yeej yuav tsum tua tau tej rooj ntsha hauv xiam ib yam zoo los ib yam yeej yuav tsum xiam mus lawm thiab. Yog li ntawd na, qhov koj yuav zoo nkauj ces kav tsij rau rau siab khwv yuav ris tsho tshiab tshiab koj hnav, rau rau siab ua zoo nkauj, ua koj tej plaub hau kom zoo nkauj, hnav ris tsho kom zoo, rau khau kom zoo, thiab koj kav tsij nrhiav kom tau ib tug zoo txiv hlub koj xwb ces qhov no yog qhov tshwj xeeb lawm. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video tag kis na los. Tau kuv nyeem nej qhov like no me ntsis, qhov ntawv no me ntsis tso. Yus rov qab muab yus rhuav xwb txaj muag dhau lawm os. Qhov no kuv tsis yog muab kuv rhuav, tab sis kuv yeej qhia tuas ceev ntawm peb cov ua lag luam na. Kuv yuav hais lawv tsam tub qaug lawv, kuv yuav tsum hais kuv Kuv tsis yog hais tias kuv yuav hais muab kuv rhuav. Koj nkag siab kuv yuav kev los Paj Huab Lauj, koj nkag siab kuv yuav kev na. Yog tias koj tsis nkag siab kuv na ces tej zaum koj yuav tias kuv rhuav kuv tus kheej. Tab sis kuv rhuav no yog kuv rhuav peb txoj kev tsis ncaj ncees peb los ua lag luam es lub sij hawm ntawd kuv tau nrog lawv ua, lawv qhia kom peb ua cas ua cas ua cas, peb ua dag li cas thiaj tau muag no xwb na. Kuv qhia li ntawd xwb es kuv thiaj qhia tias lub sij hawm ntawd kuv tau nrog lawv muag kuv xyaum ua ib tug neeg dag yam lawv thiab no xwb na. Yog tias koj tsis to taub kuv cov lus koj rov qab mus mloog lawm puag saud tuaj thiab nej tsum cais kom zoo zoo, tsis yog tias nej mloog kuv cov lus xwb nej tsis xav thiab os. Kuv thiaj cia siab tias yog cov thooj tsib to nrog los yog tias cov pob tab meej pem nej yuav nkag siab kuv cov lus ntawm no, tsis yog tias kuv los muab kuv tus kheej rhuav, tab sis kuv yuav hais lwm leej lwm tug yuav txhaum rau lawv, kuv xum hais tus em ntawm kuv tus kheej ua ntej, kuv mam hais rau lwm leej lwm tus. Es txawm yog lawv tsis txaus siab los lawv tias ua cas koj hais li ntawd los kuv tias au kuv twb tsis hais nej, kuv hais kuv ua ntej tag kuv mam hais nej thiab. Lub sij hawm no peb yeej ua lag luam pem ces peb yeej dag ib yam nkaus xwb no na. Ces kuv hais no kuv thiaj tsis yog tus txhaum thiab mas nej yuav tsum es koj hais qhov tseeb tseeb. Koj hais yog lawm. Qhov tseeb tseeb ces kuv twb hais li ntawd ne, kuv twb hais tias lub sij hawm peb los ua cov lag luam ntawd ces lawv yeej kom peb cag hais tias hnub no muag tsis laib khoom los hnub no muag laib, tsis laib nyiaj los tias hnub no peb muab peb, ib yam tias peb tau nyiaj hauj lwm tau nyiaj dab tsi los peb muab coj los sau tias hnub no yog qhov, qhov nyiaj no yog qhov uas peb muag tau thiab qhov nyiaj no yog qhov peb laib los ntawm peb cov xiam qhab na yom. Ces qhov no twb yog qhov kuv piav qhov meej mas. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb qhia qhov tseeb tseeb xwb mas. Kuv qhia qhov tseeb xwb, yog koj xav paub txog lawv lub tswv yim koj mus nrog lawv ua lag luam ib ntus koj thiaj li paub na. Koj thiaj paub tias yog vim li cas cas kuv los tham cov lus no, koj mus nrog lawv ua lag luam ib ntus. Yog hais tias nws tsis muaj tseeb ib yam li qhov kuv hais ntawm no koj mam hais tias cas kuv dag luaj li. Tab sis yog tias muaj tseeb li kuv hais no lawm no ces kuv hais rau koj hais tias koj kav tsij tsa tus chij kom siab tshaj ntuj xwb mas no, ok. Mas no tsis yog hais tias kuv tsis piav qhov tseeb thiab, qhov no tsis yog tias kuv los piav es muab kuv tus kheej rhuav kom nej to taub li ntawd no na, ok. Ua tsaug rau koj cov lus qhia, ua tsaug thiab. Koj hais yog lawm, ua tsaug na. Tsis yog li cas, tsis yog cas niam laus Paj Hnub. Yog lawm, tsis yog rhuav, yeah, kuv tsis rhuav na, kuv tsis yog rhuav kuv tus kheej tab sis kuv los rhuav txog peb txoj kev lub sij hawm peb ua lag luam ntawd peb dag no yom, peb dag thiab lawv qhia kom peb ua li cas rau li cas peb thiaj tau muag ces koj tsis ua li ntawd koj tsis tau muag tiag tiag thiab. Kuv qhia kiag rau nej hais tias qhov no tsis yog kuv rhuav tiam sis kuv qhia qhov tus ceem qhov tseem ceeb tshaj plaws hais tias yog hais tias kuv yuav hais ntawm lawv xwb na, nej yuav tsis ntseeg, nej yuav tias cas kuv yuav yog tib neeg tshum tib neeg no yom. Ces kuv tsum hais tias kuv tus kheej tias kuv yeej tau ua li ntawd los lawm thiab no na, es kom nej ntseeg ntawm kuv thiab. Hais tias ok, txog txij kuv hais tau hais tias kuv thiab no ces yeej yuav tsum yog lawv ib xav qhas lawv ua lag luam no ces lawv yeej xyaum dag li ntawd no yom. Ces kom nej ho paub txog txoj kev tswv yim ua lag luam ntawm no thiab, tab sis tsis yog tias kuv rhuav no ces kuv tsis pub nej mus yuav lawv cov khoom na, nej yuav tsis yuav nyob nej os, nej muaj nyiaj nej yuav nej tias, tej zaum kuv yeej tsis zoo nws li os no es koj yuav los nyob koj, koj tsis yuav los kav liam no xwb na. Yog li ntawd, tos kuv hais li ntawd na, lub sij hawm peb cov lag luam ntawd na, kuv hais ncaj qha hais tias hnub kuv order kiag tau mam li cov khav ceej tuaj txog plaub hnub ntawd tsis muaj neeg yuav na. Kuv los laib xaum tsis muaj neeg sau ntaub sau ntawv rau kuv, tsis muaj leej twg yuav. Vim tias kuv los nyob tus tus, kuv los coj zoo zoo xwb tsis muaj neeg yuav. Ces kuv thiaj nug niam laus Malis thiab nug Kab Qwj thiab Hnub Vias lawv hais tias ua cas kuv cov khoom tuaj tau plaub hnub no kuv tsis laib muag li yuav ua cas no ces lawv thiaj tias koj yuav tsum dag no, koj yuav tsum hais no, koj tsum hais tias hnub no na kuv laib muag 10 kooj, kuv laib muag tsib kooj, kuv laib muag rau kooj, kuv laib muag li ntawd no uas ib ob kooj li ntawd lawm. Hnub no kuv xa khoom na, hnub no kuv xa li no li no rau tus no na. Koj yuav tsum hais li no vim rau qhov tias kuv cov kab vas lawv cav xam li ntawd ces yog tias koj hais li no ces kuv cov kab vas nws hais tias koj nyiam li ntawd, koj nyiam kom koj muag laib khoom no ces lawv thiaj li muab qhov ntawd rau koj no na. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tau dag li no mas koj thiaj laib muag no na yom. Es lawv thiaj paub tias o koj muag khoom kuj muaj neeg yuav thiab cov khoom no yeej zoo tiag yeej muaj neeg nyiam yuav tiag no ces lawv thiaj yuav khoom ntawm koj no ces kuv thiaj li khaws nkaus lo lus no coj los hais tias yog li ntawd ces tag kis ntshe kuv tau xyaum dag no na. Hais ncaj li ntawd tsis yog kuv rhuav kuv, kom nej nkag siab mloog kom tob tob. Yog li ntawd lub sij hawm thaum kuv tau los muag cov khaub lig ceeb ntawd ces kuv muag tsis laib li kuv hais no ces tag kis ces kuv thiaj sawv ntxov na yom, ces sawv ntxov no ces kuv thiaj los dag lawv tias, kuv thiaj los tuav kiag li ntawm peb kooj plaub kooj na yom, ces kuv thiaj hais tias, hnub no na yuav laib xa khoom, muaj hmoo tiag tiag, laib muag khoom tiag tiag li. Hnub no na muaj ib tug niam laus nyob teb chaws Amelikas na, nws hu xov tooj rau kuv ces nws kom kuv xa li peb kooj mus rau nws teb chaws Amelikas no ces hnub no kuv tau muag khoom lawm, zoo siab tshaj plaws li, muaj hmoo muaj hmoo no na. Kuv los xyaum kiag li lawv tus cwj pwm kuv los rhia li ntawd, ces muaj neeg comment lawm yom. Ua cas cia muaj neeg comment ntau ntau rau kuv tias koj muag ib kooj li cas, koj muag li cas, kuv yuav thiab, kuv yuav thiab, kuv message rau koj nawb no ne. Yog li ntawd txoj kev dag no dag tau nyiaj tiag lawv thiaj dag. Yog li ntawd kuv thiaj li xyaum dag ne. Kuv muag tsis tau lawm ne, plaub hnub ntawd kuv muag tsis laib ne, kuv thiaj los dag kuv muag laib thiab ne. Hais ncaj ncaj tias hnub ntawd kuv los dag tias kuv laib muag plaub kooj peb kooj no ces kuv laib muag tiag tiag thiab no. Ces yog li ntawd qhov no yeej yog ib yam li niam laus Malis lawv hais tias koj xyaum dag tias koj muag tau ces kuv tias koj vam nws muab rau koj ces koj thiaj muag tau no na. Ces qhov no ces yog rov qab dag tus kheej tab sis kuj laib muag hab no na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj tau los dag li ntawd tias hnub no kuv laib muag peb kooj no ces ib pliag ces kuv ib tug phooj ywg nyob pem qaum teb na hu Ntxawm Lauj no na, nws thiaj message rau kuv, nws thiaj message rau kuv tias dag li kuv, dag li koj thiab los. Ces kuv tus phooj ywg nyob pem qaum teb na nws thiaj message rau kuv tias, nws thiaj tias Kaj Siab, tag kis koj xa ob kooj rau kuv yom. Ces kuv tias, yuav tias yuav, yog tias zoo yuav tiag tiag no mas lawv hais tias yuav kom dawb mos tiag mas koj tsum yuav peb kooj no na. Qhov no yog peb dag kom tau muag xiam qhab na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj tias yuav kom zoo tiag pom phoom tias dawb no koj tsum yuav peb kooj, ob kooj xwb no mas nws tsuas yog pab kom koj mos thiab pab kom koj cov phium no zoo nkauj thiab pab kom koj cev nqaij no nws nias xwb os. Ho yuav kom dawb no mas koj tsum haus peb kooj no ces kuv tus phooj ywg xav xav ces thiaj tias kuv tsis muaj nyiaj thiab ces ua no kuv yuav ob kooj sim ua ntej, ces koj txhob xav cas tso koj muag es no ua ob kooj rau kuv no na. Ces kuv thiaj tias ok ces koj ua nyiaj tuaj rau kuv tso kuv mam li xa rau koj no ces nws thiaj ua nyiaj tuaj rau kuv ces kuv thiaj mus xa ob kooj rau nws na. Kuv thiaj mus xa ob kooj rau nws ces hnub thib ob kuv rov qab los dag thiab os. Hnub thib tsib kuv thiaj rov qab los dag tias hnub no kuv rov qab laib muag dua thiab lauj, kuv muaj hmoo tshaj kuv laib muag tshaj li kuv cov khaub lig ceeb twb tag lawm. Yog li ntawd, kuv nyiam lub no. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li rov qab los xyaum dag ib yam li ntawd vim tias thawj hnub kuv twb dag tau muag lawm thiab ces thib no kuv thiaj rov qab los dag li qub seb kuv puas laib muag no na. Ces kuv thiaj los dag li ntawd ces kuv thiaj muaj ib tug niam tsev nws coj nws ib tug ntxhais tuaj ces thiaj li tuaj yuav tag nrho yog peb kooj, yuav kam yog tsib kooj os. Yuav tag nrho yog tsib kooj os. Yuav tag nrho yog tsib kooj ces kuv thiaj zoo siab tias ua tau niam laus Malis lawv tias kom dag no kuv ces koj vam thiaj li cav xam rau yus lawv thiaj li tias ua koj nyiam lab nyiaj koj nyiam rau yam no ces lawv muab yam no rau koj tiag sav. Ua dag tau muag tiag yom no ces kuv thiaj los xyaum dag tau muag kuv cov khaub lig ceeb ntawd tag tab sis mas txog 30 lawm na yom, txog 30 lawm ces ho pho di kuv lub fais tuag thiab ces kuv cov khaub lig ceeb tag lawm ces kuv twb tsis laib coj muag tim tsiab 30 os. Yog ncaj qha tias kuv yeej laib muag zoo ces kuv tsis laib muag os, tsis tau txog 30 ces kuv cov khaub lig ceeb tag lawm ces kuv xam tuaj tsis tha lawm ces kuv thiaj tsis xaj lawm ces peb pem noj 30 ces kuv twb cees tau lub chaw muag khoom tim tsiab 30 tib si os ces kuv tias txog hnub ntawd ces kuv tuaj muag khoom no ces kuv twb tau hu mus nrog lawv lub koom haum ntawd tham tib si tias kuv muaj khoom tuaj muag rau tom tshav pob no ces wb twb tham tag tias yuav tuaj muag khoom tab sis tsis tau txog sij hawm ntawd ces kuv cov khoom twb tag lawm na yom. Vim tias yus los muag dag yeej dag swb ces tau muag tag thiab na yom. Yeej ncaj qha tias tau muag tag lawm na, lub sij hawm ntawd tau muag tag ces tshuav ob peb ce khaub ncaws xwb ces kuv thiaj tias Me me ais xwb no tsis phua coj mus muag lawm thiab no ces kuv thiaj tsis muag lawm ces peb tom tsiab peb caug thiaj mus tham rau kuv tus nyab uas yog ib tug niam koom haum nyob rau hauv lub koom haum hauv hais tias, tus nyab, kuv hais tias kuv tuaj muag khoom nrog koj ua ke no tab sis mas kuv cov, me ntxhais koj txhob tham lus, tab sis mas kuv cov khoom twb tag lawm no yom, kuv cov khoom twb tag ces tshuav li ntawm plaub tsib lub tsho xwb ces nws ho tsis khua kuv tuaj muag lawm thiab ces tab sis kuv tsis muag lawm es kuv cancel lub rooj tso kuv tsis ceem lub rooj ntawd muag khoom lawm no ces kuv tus nyab thiaj tias tsis ua cas mas, yog tias koj khoom tag tsis laib muag los kav liam cia lwm xyoo tso no ces kuv thiaj tsis muag lawm ces kuv thiaj muab cov tsho no pub rau tus ub tus no rau kuv cov nyab lawm tej tub tej nyab tej ntxhais tag xwb. Ok, ces kuv thiaj tsis muag lawm. Ces kuv mus tid ces kuv tus nus lawv thiaj hais tias, o, xav saib ho puas kho muag tiag tiag mas peb nyob txoj cai teb chaws no nom tswv los nruj nruj ces no yog hais tias koj muag yuav tsum yog txhob muaj teeb meem, yog muaj teeb meem ces koj tau hav phij xoj thiab koj yuav tsum tau raug txim. Tsis tas li ntawd xwb los koj twb tsis tau ua hauj lwm es koj tseem noj nyiaj nom li ntawd, nom tswv lawv yug neb li ntawd xwb koj twb tseem nrhiav hauj lwm ua xwb ces koj txhob rawm maj los muag tso tsam nom lawv paub ces lawv ntes koj no yom. Ces kuv thiaj muab xav xav los ces thiaj tias yog ntawd ces kav liam tso cia kuv mus ua hauj lwm tso no ces kuv thiaj mus nrhiav hauj lwm ua lawm ces kuv thiaj tsis los muag na. Kuv thiaj tsis los muag kuv cov khoom no ntxiv lawm, kuv thiaj tsis los muag ntxiv lawm ces nyob nyob tom qab no ces kuv thiaj mam hnov lawv tham txog cov no ces kuv twb xav tias kuv tsis los teb os tab sis Malis los cem kuv ces kuv thiaj los teb Malis rau hmo no na Malis na. Kuv xav hais tias txoj kev lag luam hmo no kuv muab rhuav tag nrho li lawm na. Kuv hais rau koj tias koj txuag kuv ces kuv txuag koj xwb, koj tsis txuag kuv ces hnub no kuv tuaj tham ces kuv tham kom tag nrho txoj kev dag hnub peb ua lag luam ua ke, koj kom kuv dag kom peb dag. Yog li ntawd kuv thiaj yuav tau los muab tham tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws es thov caw nej sawv daws ho pab share thiab mus kom txog tus niam laus Malis Kwm no thiab. Yog koj tsis txaus siab li cas los kav tsij hais tuaj na, kav tsij hais tuaj. Kuv yeej tsis tau ntshai koj thiab niam laus Malis, vim hais tias kuv nyob teb chaws no na, koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv hab tsis tag li ntawd los txawj dag tiag tiag li los. Dag li cas? Yog li ntawd na, kuv zam txim rau koj thiab na, ok, kuv zam txim rau koj thiab, txawm koj cem kuv mob mob li ntawd los tsis ua li cas, kuv hais rau koj tias kuv tsis tau ntxub koj, kuv tseem ua phooj ywg rau koj, tab sis kuv xav kom koj live qhov video tuaj thov txim kuv qhov uas koj tau cem kuv mob mob ntawd na, kuv hais rau koj tias koj cem kuv, koj cem tsis txuag kuv na, ces hnub no kuv thiaj tau tuaj muab koj txoj kev lag luam rhuav ib yam nkaus thiab qhov uas koj tau cem kuv, ok. Txhua txhua tus uas koj tau cem lawm na, koj yeej tsis nyo hav mus thov txim li os. Nej xav paub kuv, qhov Malis cem kuv, nej mus saib Malis qhov clip video nyob rau hauv kuv tus Facebook na, kuv nyuam qhuav tso rau hauv na, kuv nyuam qhuav tso rau hauv. Malis cem kuv, Malis cem nkawd tub me nyuam yaus xwb, Malis cem tsis muaj qab hau dab tsi li, Malis lam tau lam lob lam hais ub hais no cem kuv. Qhov uas Malis mob siab tshaj plaws Malis tuaj cem kuv no yog qhov tias kuv sau ntawv mus hais rau Malis no, sau ntawv mus rau Malis tias Malis, yav no tom ntej koj ua hauj lwm ua kom ncaj ncees, koj txhob sawv sawv dag li ntawd thiab. Thaum ub kuv lag luam nrog koj los kuv cia li ua ib tug neeg dag ib yam nej thiab, ces kuv pom tau tias ua no tsis ncaj ncees ces kuv thiaj tsis nrog nej ua lag luam ua ke lawm, kuv thiaj tawm ntawm nej txoj kev lag luam lawm. Es tam sim no koj yuav tau los, koj yuav tsum tau los hais lus kom nws muaj tseeb na, koj txhob xyaum los hais lus dag dag na no ces kuv hais li ntawd tag ces kuv hais tias kuv yeej paub tias kuv hais no tag ces koj yuav muab kuv nplov, vim rau qhov tus neeg twg yog tsis tuaj koj tog ces koj yeej nplov na yom. Tus neeg twg yog tsis tuaj koj tog ces koj yeej nplov nws. Ces kuv yeej paub tias kuv hais no tag ces kuv tsis nplov koj los koj yeej nplov kuv, ces cia kuv hais tag kuv mam muab koj nplov no na. Ces kuv sau no rau Malis tag ces kuv muab Malis nplov lawm tiag, tab sis mas qhov no nej xav tias puas tsim nyog Malis yuav tuaj ces kuv muaj nyob muaj nyeb nkaus yam tsis muaj qab hau dab tsi. Muab xav tias Malis, kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb, kuv nyuam qhuav 23, 24, 25, muab hais kiag tias Malis, kuv tsis cog koj, kuv muaj yog 26 xyoo, kuv yau koj deb heev, koj 40 xyoo lawm, tsim nyog koj yog tus niam laus, zam lub txim hab koj yuav tsum tau phuaj koj es tus kheej, koj tsum tau txo koj lub hwj chim, koj tsum tau los thov txim ntawm peb cov me nyuam yaus no thiab no. Peb cov me nyuam yaus no txawm tias peb hais lus rau koj, peb hais lus mob mob los tsis thwm os, vim tias peb yog me nyuam yaus xwb na, peb tsis tau yog thub lab kiv loj loj li koj, peb tsis tau mus kawm txawv teb chaws ib yam koj na. Yog li ntawd na, koj twb yog ib tug niam laus uas kawm txawj kawm ntse yam koj hais, koj twb yog ib tug phaj liv, qhov li ceeb phaj liv txhua tsav txhua yam, noj hmo muaj hmoo, pob zeb muaj hmoo, xws li yog saw muaj hmoo, thiab koj tseem phaj liv tej niag xaj npus, tej niag ub niag no tej no, koj tseem yog tus tswv, koj tsis yog tus mi thim, koj yog tus hais tias coj complain. Yog li ntawd, koj yog tus hlob tag nrho, koj yog tus coj tag nrho ntawm peb cov ntxhais Hmoob na. Koj tias koj yuav qhia kom peb cov ntxhais Hmoob txawj ntse, koj yuav qhia kom peb tawm txoj kev tsaus ntuj, koj hlub peb heev, koj tsis xav kom peb txom nyem tsim nyog. Koj yuav tsum tau los qhia txoj kev zoo rau peb xwb, koj txhob cem peb thiab koj txhob thwm peb cov lus peb cem koj, vim tias peb cov lus no lus me nyuam yaus thiab lus tsis muaj laij na. Ho koj cov lus koj cem peb no ces muaj laij heev os. Koj cov lus koj cem peb no ces koj cem ib lo xwb tab sis nrov thoob plaws qab ntug ces sawv daws ntxub koj na Malis na. Yog li ntawd kuv thov txim thiab qhov kuv tau los hais ntev lawm. Es tej zaum kuv tsis los hais koj lawm thiab. Kuv los hais li no tag lawm xwb na. Wb qhov teeb meem ces kuv los hais li no ces tag li no xwb. Yog hais tias koj tsum koj tsis tuaj teb kuv ces kuv tsum li no xwb thiab, yog koj tuaj teb kuv ntxiv ces kuv tseem hais ntxiv thiab. Ces yog li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua na. Yog hais tias tiag tiag koj yog tug neeg ntse ces tsim nyog koj yuav tuaj teb peb lawm, vim tias koj yuav tsum muaj ob tug ua hauj lwm rau koj. Ib yog ib tug ua sab xis, ib tug ua hauj lwm nyob rau sab laug. Ob tug yuav tsum yog tus los teb koj cov lub qhab, tus sab laug tus sab xis nws yuav tsum los teb koj cov lub qhab, teb koj cov tuam theem lawv lus phem lus zoo cia lawv mam los ua tus teb thiab lawv mam los ua tus tham, tsis tsim nyog koj yuav yog tus los tawm ncauj tawm lus cem txhua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, kuv muaj lus los ntsib koj li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav tsis chim rau ib tug me nyuam yaus li kuv thiab no. Kuv me nyuam yaus xwb os, kuv yeej tias kuv me nyuam yaus xwb no, vim hais tias kuv tsis tau mus kawm txawv teb chaws li koj los na, ces kuv tseem yog tus me nyuam yaus xwb, txhob thwm na, txhob thwm os, es peb mam li sib ntsib dua. Tab sis mas nco ntsoov hais tias ua qhov clip video tuaj thov txim kuv tus kaj siab ntawm no na, vim koj cem kuv mob dhau na. Txawm kuv hais li ntawd los yeej tsim nyog kuv hais koj lawm, vim hais tias kuv hais koj kuv nyuam qhuav hais mos mos xwb, hais zoo zoo xwb os Malis, kuv twb tsis tau cem koj li os. Kuv tuaj hais no los kuv tsis tau cem koj thiab os. Zoo ib yam li tij Tsheej lawv na, lawv tseem hais koj hnyav tshaj kuv hais no koj twb thov txim lawm ne. Es kuv no na yog tus me nyuam yaus xwb na, hais lus xwb na tsis muaj laij na, es koj cem kuv dab tsi no Malis? Yog li koj tsum tau thov txim ib tug me nyuam yaus li kuv no thiab. Yog li ntawd na, nej pab share mus kom txog Malis na. Yog Malis tsis thov txim tiam no kuv tsis zam txim rau Malis li. Tab sis yog Malis thov txim tag lawm ces kuv mam li tshem Malis cov video no, thiab kuv mam li tso cai kuv cov neeg share no na, lawv tshem kom tag na. Ho yog Malis tsis thov txim kuv es tsis pom Malis qhov video tuaj ces hais ncaj qha tias Malis qhov video no yuav nyob mus kom tag rau kuv tus Facebook no. Txawm tias nyob nyob lawm hnub tsis muaj kuv, kuv 120 xyoo lawm los Malis qhov video es kuv tham no na, thiab Malis qhov Malis cem kuv no na, nyob hauv tus Face no na, yuav nyob ib txhiab ib txhis hauv no tsis muaj hnub kuv lwv tawm. Yuav ua kom ntiaj teb sawv daws paub txog tias ho ua cas peb txoj kev ua lag luam thaum ntawd yuav mus lom zem thiab yuav mus sib dag muaj ceem luaj li os no na, niam laus. Yog li ntawd na, peb sib ntsib li no yom. Tham tso dag mas tso dag xwb, ua tsaug rau cov phooj ywg nej sawv daws los koom kuv thiab, ua tsaug ntau rau nej sawv daws lub sij hawm thiab yom. Pab me li no tsis tau txhais tias nws ntse thiab pab Hmoob os lawm. Yog nws pab Hmoob ces nws yeej tsis coj li ntawd os. Yeej tsis tawm los cem tus ub tus no li os los. Mam li twb muaj, twb muaj Candy yog tus teb. Os, nws muaj Candy yog tus teb puas yog? Ub yog Candy ces teb kuv xwb, kuv nim ntshai Candy li os. Nws qhia kom cov ntxhais Hmoob txawj ntse tab sis qhia kom dag xwb. Yog lawm na, yog lawm, kuv twb tawm ntawm txoj kev dag los li puag ta kuv tham saud ne. Nej rov qab mus saib kuv cov laij qub saud. Kuv tham tob tob tag zog, tham tag nrho qhov dag li. Yog lawm, sister Kav Liam txhob muag lawm zoo dua. Kuv tsis muag li os, kuv cia lawv sab ntiav ces kuv txav deb deb xwb os los. Cov viv ncaus Hmoob, cas hauv Facebook no es ua cas pom peb cov viv ncaus Hmoob sib cav sib ceg tas li xwb. Twb yog hais tias tsis nrov li na, ib txwm nyob nyob es tsis nrov li, hnub no mam li txwj lus kuv nrov ne. Mam li xub cem kuv ne, ces kuv kuj los hais kom kuv nrov yom mam li thiab mas, kuv kuj xav nrov ib zaug thiab os. Cia nrov zaum no ua paj pav xaj yom. Koj nyob Nplog tuaj yuav txiv thiab los sister? Koj ua zoo tshaj plaws. Kuv twb tsis ua zoo li os, kuv tham lus txob ntxub. Kuv mas kuv tsis yuav tej neeg tsav tsav hwj chim mam li lawv kuv tias kuv zoo nkauj. Kuv mas kuv ntse, kuv yeej tias kuv ruam ruam xwb. Kuv yeej tias kuv ruam ruam xwb, mam li tsis phooj ywg rau tus neeg ruam ruam li kuv no los kuv laj ua phooj ywg no mam li tus ntse ntse rau sab qwb ntawd thiab. Ha ha, zoo kawg, yog kawg. Ok, ua tsaug na, kuv tsis tau nyeem nej cov comment li tab sis mas txhob xav li cas hab yom. Twb yog tias yog kuv los nyeem na ces kuv tham kuv cov lus tu tu ncua na ces kuv thiaj tsis teb nej cov comment na. Yog kawg, kuj yog hab mas ua tsaug nej mas yom. Thaum kuv los nyob laij qhov zoo zoo mas nej tsis koom kuv li os, thaum twg kuv los tham txog li mam li kwm no mas ua kuv cav nrov nrog mam li thiab yom, nej cov saib coob kawg hab. Kuv kuj xav kuv nrov kawg thiab ho. Nrov qhov zoo qhov phem los kav liam. Ua cas, tsis ua cas. Twb yog qhia txog ib txhia neeg lawv kawm siab siab, peb yog neeg ruam ruam na. Ok, sib ntsib dua yom. Kuv tsis muaj dab tsi yuav los tham ntau lawm thiab, tham ntau los kuv twb tham ntau lawm hab ces kuv yuav pais npaj hmo noj thiab na. Tag kis peb mam los sib ntsib rau qhov tag kis kuv mus kuaj dom tawj na, kuv mus kuaj dom tawj los seb kuv tus a kas mob yog mob li cas no ces kuv mam los teb rau nej thiab na. Kuv hais rau nej hais tias kuv txhawj kuv tus kheej kawg nkaus li lawm, pw tsis tsaug zog li lawm na. Mob ib tsam tag kis kuv mam li rov qab ntsib nej dua, nyob zoo na los. Thiab Ceeb Toom na, pab share thiab txog tus khaum thaum tag kis na rov qab los koom kuv dua, nyob zoo os.